ninyo girls! Basta gwapo, ginabayo! Pero pag pangit, secret relationship! Otot ninyo girls. Cute pag gwapo mo tabis. Pag pangit, manyakis! Show my rice, show my rice. Ako ay nagugutom. Manyakas! Manyak! Otot ninyo girls! Pag gwapo, macho, pero pag pangit, damak! And his name is John C. Ay, bigyan na lang! Tot ninyo girls, basta gwapo o tuwet. Otot ninyo girls! Mo reply na mo, gwapo mo dyan sinyo ah! Nagpangit! Di mo reply! Di mo send! Snap! Ugit sa lahat! I-block pa jud! Oh! Punga ko! Otot ninyo girls, pag gwapo, quick-quickan. Pag pangit, restaurant. Otot ninyo girls! Pag gwapo, star sa Starbucks nyo! Pero pag pangit, dihulog sa imperno! Bisaya nga dako ay pakiwan magbuot nganong tabis kay kat. Otot ninyo girls! Dako ka mag-fight! Pag gamay ka magtutoy! Show my rice, show my rice. Ako ay nagugutom, gusto ko show my rice, show my rice. Otot niya girls, oy! Pag pangit pa tayo mga uyab, ignon, study first, busy. Napagwapo, sindan, ragbus message, tura, pilakadla, nag-uban na! Otot niyo girls! Madlook, basta ang subject ay mathematics. Pero ginapangita si X. Ilang taon nang tinis para hindi ka umalis, ngunit I love you, X. Mahal pa rin kita. bakit ba pinus panahon ko sa'yo? Para ni satanan sa mga lalaki. Otot na to, boys. Mayroon ta sa silugdanan, pero pang madugayan, dita. Otot tato boys! Dili ta gustog chicks sa imnanan. Kay loyal ta sa atong gimahal! Alak na naman, yeah. Alak na naman, yeah. Alak na naman, yeah. Alak na naman, yeah. Alak na naman. Otot niyo, boys, oy. Tagay kayong babae. Kag babae na ginaiwasan. Para isa sa babae na ginaprotektahan. Para di masaktan. Otot na to boys. Gamer man ta, pero kita pang pinaka-loyal sa tanan. Anong pipiliin mo? Dota o ako? Hindi tagilok eh. Dako bugata, oy. Oh, humat. Sabi mo. Teka saka. Otot na to, boys. Basta taga Jinsan, mga loyal. What's up, guys? We are Batang Heroes! Don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa bagong video na lalabas. Please share! Thank you! Subscribe! Subscribe! Madrid eh.